musica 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 che sono... non sono ancora le 7 lì l'evento era alle 8 e sono usciti a quell'ora le sfide 8 e 5 circa dovrebbe essere quello vediamo, appena arrivano le 7 io controllo se scende a un'ora se non scende vuol dire che sono due ore alle 9 musica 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 No, mi sa che ce n'è uno là dentro No, mi sa, ce è uno 41, bianco Eh vabbè, vabbè, vabbè Arrivo, arrivo No, stronzo di merda Ah, Giambotini Ho lasciato le bende Me ne puoi colpire qua? Sì Ok, mi affaccia, mi colpire, non so Tieni C'è qualcuno, c'è Vado ammazzato a te, onda Nella casa Nella casa Sei tu? No, sto prendendo una casa qua sopra È rotta Ma che ho trovato un cecchino, bello Vieni con me, Alf Arrivo Oddio Eh vabbè, ma un cazzo di colpo mi è arrivato Fa bello te zio C'è bende Vuoi tu? Che cosa? Oscar? All fama se va bene questo Ciao, prendi tu C'è bende No, bende niente Ma che onda, quanto sta a piangere quello secondo te? C'è bende niente Poi c'è bende niente Nooo Colcellini l'avranno rotata Non lo so Vediamo Non l'ho visto Ok, la sopra Qua Ah, sa me la magia Hanno arato tutto qua Non la prendo Ho gli shieldini Adesso, arrivo Arrivo Non riesci a portare? O doveva venire? Ah, non ce la faccio Ok Io ho gli shieldini per te Ne faccio uno e te le lascio due Me ne fai? Me ne faccio solo uno E te le lascio gli altri due a te Ah, ok Anzi no Me li faccio tutti e due io Perché c'è più vita di me Tieni Se vuoi il FAMAS leggendario Sto là Ah, non ce l'ho distratto Safe, dov'è? Vabbè, vicino Fini di tutta la casa, va Ma lì c'è una cassa scoperta Che nessuno ha preso Ma what? Bende Ora che c'è la mia stessa vita Rai voglio il mio shieldino Ha, ha, ha E dai Paglio che non ce l'ho ancora La stessa vita Ma che non me lo so fatto Va bene, da quinti E basta con sta pistola però A un certo punto Qualcuno è riftato Ciao Mia quanta cattiveria Povero albero Albero di merda Non è che c'è un pump da qualche parte Un tac bianco Andai guarda le mie gambe Sei il nemico o ti avrei ucciso L'ho preso Stavo rotando come un mongolais e mi sono visto sto cecchinato Bello sto pump Ah c'è pure un pump normale Tu con la zip? Sì Ah di poco ti ho mancato Ehi Ehi Madonna, anche il cattiverio lo sono distruggendo Mi siamo entrati in modalità tarihard Cos'è? Madonna Mi stavo per uccidere Magna, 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 tanto sono gli altri sotto Manca uno Sarò qua sotto, via Ma c'è uno, ci sono, ci sono Ci sono almeno in lante 4 ne vedo, almeno Vai, vai 12 Guarda La materia ti mette, lo completa da solo E togliendo di solo 10 materiale È normale E non è normale, l'hanno fatto dall'ultimo aggiornamento Doveva essere sempre così, però vabbè Perchè onda guardi a me? No, vai via Vuole guardare un pro player Pro shoot No Perchè non ti posso guardare? Pro shoot O NAPO No Vai via Ok Oh Finalmente Ora facciamo tutto il motore E tutto il legno Che vogliamo BASTA CON DA No Ciao NABO Ti sto guardando Ti sto guardando brutto NABETTO Tu sei NABO No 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 Sì Eh Jumbo la sei No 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 NABO NEEE Anfra tu c'hai lì bene Quattro Mi farete un cil tuo... Oh tu mi sta ammazzando Che no Che no Sei antipatico Mmmmm Che cos'è Mmmmm E' un gatto, è un gatto, sta facendo le fuso ciao io sono l'ho marcollo poi sbotto come giambo ti ricordo che siamo contro squadra non push eo giambo non pushare poi sono costretto a crocciare e poi alla fine su youtube Senti? Senti? Si? Ho sentito la Minigun Cattivissima Come faceva Alfa? Cazzè Che bello che ho diviso l'inventario Due cose verte e due cose bella Stanno qua Ma qua? Cattivo 17 18 Madonna santa No Oddio, questo è cattivo Ok, ha atterrato Ok, tutto risolto Vediamo un vero prova Nostro nabbo Mi offendi questo Mi servirei però gli scudini se possibile Si, che bello Grazie, tieni tu sta benda Ah, ci sono altre, ok Basta, andano di parlare più, basta Tieni gli scudini Puoi portarli tu? Si, si Eh, via onda che l'ho mutato Eh Alla jump No No Perché? Comunque con lo skin era incazzato di brutto, Jambo Ma proprio di brutto Ho pushato con la Minigun Sì Sì Tipo qui Ehm, ferma via di mutana Ah, vado Ciao Alf Ciao Ti hai preso un colpo Eh? Eh? Almeno Alf Saluta Ciao Tu no Eh, ti servono colpi, Jambo Ce l'hanno con noi, ce lhanno con noi Stiamo contro un team Giallo team Aia Magari E se ti facessimo scornare Noi buttiamo a terra quelli che trammortiscono Vuoi essere l'idea E mi ha rompito i coglioni Perché è tutto carico A parte che abbiamo fatto un team da quattro Come se nulla fosse Ma però ok Questa cosa A cappa viola Ah c'è lo scarico Ma io ho modificato uno solo Non due Senta che ste mende però E piglio Ahia Non lo so Poi ci sono un botto di mera Là sotto Vado? Viste viste Ok ci sono pure gente Così muo dici Mi prendo Faccio così Ma Unite qua adesso figli Di puttana Mi prendo le miele stealth E mi ti ancora figli Di puttana Io? No Adesso Hello Ok Via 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 Qua Guarda che nab Saluta Antonio Sette rimasti? Ce l'hanno tutti con noi? Bene E' a me Non lo smetti Madonna Li disattivo Però No No Fli Senta che ci serve Vedere se muoiono E uno è andato dietro al distributore Vai Sto guardando un vero pro player Brutta storia Brutta storia No Di quanto Bianco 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 Cazzo sta Ok sotto Interrato Porto Ango Norte palle Oh Adoro sta Sto C'è un altro Sta qua dietro Comunque Sì vabbè Giambò Siamo morti Rip No Stavo pure sotto Dietro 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 Nonna Un buono Allora Ragioniamo Due contro due Venga Bono Aspetta Un altro Un altro Sì Nah Che l'altro L'altro là sopra Ok Esponite Si esponca Non così però Esponiti Ciao Ciao cuore di mamma Uno è a terra Ma cosa Due contro uno Due contro uno Due contro uno Uno è a terra L'altro dove sta l'erdo In che zona Quello a terra è sul fortino Lontanissimo dall'altro Sei po' fa L'altro è qua Davanti a noi Sinistra Sì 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 Onda Questo lo faccio per te Ciao YouTube Ciao YouTube Ciao YouTube Ciao YouTube Ciao YouTube Ciao YouTube No l'ho mancato Ciao YouTube Cacchio di partita ho fatto Sì